Tēnā anō koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. He āhua whakatoi moni tēnei mō te waka haere huarahi. Me whakaaro tika anō i mua i te haerenga. Tino nui te utu o te hinu mō te waka. Ka mea ana, pai ake me whakakotahi te katoa ka haere ai. Ka pai ana te tiaki waka, tino pai tōna haere me tōna kai i te hinu. He pai ake te haere runga I te waka mō te nuinga tangata, tēnā i te waka ōu ake. He tere atu me te ngāwari hoki. Tirohia ngā kōrero a te penapena pūtea āwhina i www family budgeting dot org. Dot NZ. Waea mai ki a mātou.